quá mình ăn ấy thì Excuse me. ngam pat quá và pin lại răng bạc Papa, ang liha ko tay. Amdan mo na mo na ro. Iban ka ko kasi em chong. ayo i khôn vậy mày pa thằng kia rồi đôi khi bắt đầu Kala chết ban sen xa Tingam siya do kay French em chong. No pila bani e sama pi ang ni ha bani chingai na. Chong bang sa ko. Pat ngam om yo ay ro nang ro. ta phải chọn rai thì ngam Kal ngut bat hi Ia klay kikular bat yang Pasang ba ay lat yang abang kan. Tang sumariati Bapi hap bat ngai na nga Pat ka bang ngamut akan na sim chong. Promise em ya ka ay ka bang ako. Okay, I promise you. Bapiro. Pim ko bani la persya. Ngar dari lay bai. Ngam ko bani la persya.